Vise-Ministra Asuntu ASEAN hateten, Timor-Leste halo hela preparasaun hodi sai uma-na'in ba Simeira ASEAN tinan 2029. Vise-Ministra ASEAN Milena Rangel hato'o lia hirak ne'e hafoin sai oradór ba programa Meet the Press ne'ebé ho tema Integrasaun Rejionál ho Prezidénsia ASEAN tinan 2029 ne'ebé hala'o iha Sesta ne'e. Governante ne'e hatete, daudaun governu kontinua hadi'a nia infraestrutura hanesan parte ida mós husi preparasaun. Preparasaun em termos de ita-nia infraestruturas, ita-nia hotéis, ne'e servisu ida ne'ebé ke em progresu, fó-dadauk ita hotu akompaña, ita lansa ona atu harii ita-nia sentru konvensaun, sentru konvensaun sai hanesan infraestrutura prinsipál ida, tanba ita atu enkontru boot, ema husi ASEAN, la'ós husi ASEAN ne'e, partisipantes husi ASEAN sira, ou parseirus diálogu sira, sei tama sai ita-nia rain, pelumenus ita iha netik infraestrutura di'ak ida para bele organiza ita-nia enkontru sira-ne'e, ne'ebé agora hotéis, sira seluk tan sei mai, para depois asegura até lá, ita iha Konsellu de Ministru, ami kostume dehan ita la osan hela tinan tolu, mas hela 31 bulan. Ne'ebé ita haree mai ne'e la dook ida. Se ita sura tinan, ita sente dook, mas ita fahe tiha buat ne'e tan, na hora hela de'it ona fulan be 31, ita sente ida buat ne'e besik tan, besik tan de'it ona mai. Ne'ebé, mas ho teknolojia de agora, ho avansu ne'ebé ke agora, ita bele haree ita-nia dezenvolvimentu, ita-nia rai-laran mós la'o lalais loos. Ha'u sente infraestrutura seluk ne'ebé ke ita presiza atu iha para organiza enkontrus boot ne'e ou hotéis ne'ebé ke presiza para depois bele akomoda ita-nia bainaka sira husi parte relevante servisu hela, ne'ebé ita komu halo ona foti desizaun katak 2029 ita sai uma-na'in, ha'u fiar buat hotu-hotu sei la'o tuir nia tempu, i ita sai duni uma-na'in ida ke di'ak, ya, to'o nia tempu mai. Timor-Leste adere ofisialmente ba Asosiasaun Nasoins Sudeste Aziátiku ka ASEAN, nu'udar membru das 11, iha Kuala Lumpur, iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025. Fó hanoin fali katak antes ne'e Sekretáriu Jerál ASEAN, Kao Kim Horon, marka ona prezensa iha Timor-Leste, no halo ona diálogu ho Primeiru-Ministru hodi diskute kona-ba preparasaun Timor-Leste nian ba simeira ne'e, no sekretáriu ne'e kompromete sei apoiu nafatin Timor-Leste hodi dezenvolve ekonomia no mós área sira seluk tan. Andrea Caldeira, Marcos Xavier, GMN.